Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe Kanchanpur Government Degree College wo Kanchanpur ni snungnai rao ba college wo pore ye tongnai rao TISF ni tini official wo samung tangnai, akhe joto suh ro wo admission kma kma wo khaukchu ye tongnai rao no nangkhruh nai ni baoh panda wo khe ye official je khe recognize ong nai ni baoh panda wo khe ye aro ni TISF rao lekha kaukting blai bai khe aro college ni principal no rimo, brao ni mkhu dei khe raisa jiti paithe jora srai srai khe nang khnalai di. Tini kman ba ye nang bo Govt Degree College wo kman bo phailai, bo sasa khnari. Chung tini ro Kanchanpur Government Degree College wo ma phaimo chini keha demand tong ou. Chini TISF Kanchanpur Sub Division ni ong ye chung 2022 ni ching yo chung tangsa phaimo. Kanchanpur Government Degree College hoito ba keha bai chung recognize onglai mai ya khou. Actually proper kam pho no chung tangmai ya khou. Officially bo bai yo chung no keha bai sing no kroi bo ye chung Kanchanpur Government Degree College bai khe ye principal ni thing yo application rwphai ou. Tma hing khe chung student council wo chini ABP rao kroi pho brao pho student council student rao se kam khe tong sa ou, principal no samo no. Hing khe student rao council wo brekhe brao tang tong, chini TISF pho chung pho aro proper function ongmai mai bo panda wo chung memorandum application rwphai ou. Akhe chini TISF ni main khe kma hing khe student jeba brouh report klái tongnai rao, brao no support khe nai, brao no help khe nai, college wo admission khe mai ya khong tong, kma kming tong, abo dei ma rao no pho chung officially system chung phai ye help khe phai mai nai, bo panda chung bo official recognition ni hing ye chung application ri phai mi se. Khe tini nang application ri thing yo principal le kma jora wo nang no asamo kau kma ri phi ya la? Principal sa ou, chung jepho ang higher authority bai salai ye, nang no sanai, bo nang ni flag bai tre baki le thik thak tong ou, abo flag bai banner no use khe mai nai de khe mai ya de, ang higher authority bai salai ganai hing ye bung sa ou. Hing khe tre chini office, council wo, student council wo no rao occupy khe nai khe khe tongphai di, brao bai communicate, brao bai krunglai ye kauma salai tongphai di. Abo le bung pho accept khe ou, are pho no ABP brao ni council wo tongnai rao bai so khe chung ma salai ya, brao kroi bo panda wo, arpho brao no forwarding no bung khe nai sa ou, principal sa ou. Hing khe chini flag bai banner ni bo panda le ang pho samai ya khou, but je pass out ong thanngnai rao, brao ro college ni under wo phai ye, college ni academic ni ma tong phai ye interfere ma khe yang nai, je boro wo to pursuing khe tongnai rao, pore tongnai brao no, boro wo occupy ma khe nai, student council wo brao no samung ma tangnai hing ye chini principal khe sa ou. Khakchang ha. Joto no ma siri phi ou, bo khe Kanchanpur bai Dharmanagar laisomo.